Hari ini itokku menelponku untuk menemani istrinya yang lagi hamil besar. Seandainya ibu dan edakku memiliki hubungan yang baik, harusnya ibukulah yang menemani menantunya. Dan beginilah cerita satu hari bersama edakku di rumahnya. Shalom. Shalom. Shalom, ise? Au do, Eda. Bah, eda do i? Horas. Apa laho ulaon, Eda, makanan ro, Eda, tuson? Anggo, ndang dijou hita, Eda. Huboto do, Eda. Alana telepon i tu dalan na sogot makanan ro tuson. Ndang huboto i tu haro, Eda. Taruh jadi paboa. Masuk, masuk aja, Eda. Jadi laho ma tu eda, dokkon itomu, Eda, ro tuson. Laho mandongani eda do, alana salak ni eda i na jabu kan. Hobi ingkon didongani. Ai biasa do salak hobi jabu molo marboka itomu. Eda nian, Eda, alai ndang gabe eda na hudok sannari. Oh, baen ma. Jadi aha do diboan sian huta? Anggo na gabe manuk sae nama. Tau ma salak ni eda jabu on. Eda, Eda, tana di pojok huta. Eda, ndang huboan, siap terburu-buru berangkat au na pagi kan, Eda. Ai boha pe buru-buru niba, anggo siboanon niba tetap do boi boanon. Ndang adong jolma na ro tu jabu i tondong na laho marsineang. Memang ndang adong rohana laho maniti siboanonna. Pos ma roham, Eda, 2 bulan nai ro nama halak omak, jala nga panen disi. Anggo boras i boanon ma do, Eda. Molo ndang disuan-suan di huta, songon holan boras sipaima. Angka garinggaung, gadong, ote, habo, gok ni siboanon. Memang ndang adong rohana. Dokkon ma telepon, dokkon laho na tua-tua i. Boras na i ma asal na sahat. I do na perlu. Jadi songon on ma i. Molo au do ndang penting au sidongan-donganon. Maksud ni itomu, mangkarejo-karejo di jabu on do. Dokkon itomu ndang boi au pala jabu. Baen ma i dapur, au ndang sijangkau disi. Buat tas ni tu kamar na i samping on. Disi ma tempatmu. Binoto ma nang aha na i disi ni tasmu. Kelak-kelak do ra i buku sepa. Nomor piga do na sinetron? Ah, sama nomor ra dohot na i jabu. Mulu sembilan itu. Ba, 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 ba. Tabu na mangolu i ate. Ai nga sae do di dapur? Nunga, Eda. Sae cuci piring, cuci abit, dohot mangalompa nga sae, Eda. Jadi masa mangolu TV, bersih-bersih banget. Nang boha pala balanjung pe so iboan sian huta. Molo mamingkiri i pe nga pusing, nga pusing, nga sai boto ho. Ho do gratis on, ndang marbayar na manonton-nonton on. Loja do au, Eda. Loja, ho pe bodo, molo biaya nami. Molo manonton on, bayaron do i. Sai diboto ho, alana burju nama itomuna i. Molo mamingkiri pangalaho ni natuatuamu, ah, nga tibu au lari. Memang sai songon i dokkon i, Eda. Sabar ma, Eda. Songon i nama, Eda, sai matua nama i. Diboto ho do mandok songon i. Masuk ma jo ho. Hea do didokkon ho tu natuatuamu asa marpangaji ma parumaen. Ndang holan parumaen saonari na mangaji simatua. Simatua pe na ingkon do marpangaji marparumaen. Huboto do na ni rohami, edangku. Alai palambas ma rohami da. Hita do saonnari hita haduan. Songon hata ni natuatua mandok, molo sada roha, tamba do angka pasupasu dohot las ni roha, edangku. Ai tingkos do sude na nidokkonmi, eda. Alai husungkun ma jo ho. Molo dapotmu do ari aha simatuamu songon natuatuamuna i, tarjalo roham do? Boi do ho marlas ni roha? Sandok nga hupasahat na di rohangku tu eda. Rimang-rimangi ma, eda. Antong tu dapur ma jolo da, eda. Ndang pola tu dapur ho, bus ma ho mulak tu hutan. Anu, saya nusa keluarga.